Neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Pirthe along thengpi thengphrang aphai non ephrang jongsi nangvirbomlang pulote monit pu anchot kali, kereng-et api an ke bangso apirthe along do-un-elo. Armu aphai nangkebat monit atum thengpi thengphrang kepan ahok, sangti harlong kiphur, anglong anglong koila kiphur, inglong keparu-et ajok ilitum ahavar ta inghun arve mate botor bokan kachetonte nangdotanglo. Lake madu ta thekpronglo. Lasonsi ilitum ahavar non ke kephang-ok arni keso angtang 35 pen 40 degree Celsius an nangletanglo. Laso ateng pulote kephang-ok arni keso angtang 50 pen 55 degree Celsius an ke nanglerokji aphan derdelo. 56 degree Celsius athak jongsi arni angtang solo pulote pirthe along monit pu anchot kali, kereng-et api an ke do-un-elo. Lasi thengpi thengphrang, chek kaipho, langroi langjeng do-an ta cheroktok pen ilitum raikom nangpo pu athepi enponsi Vosik achiklo niphai pho arni Somindar adangpi along World Environment Day ketalondun along pachetondunsi Joint Environment Protection Committee lapen bike riders atum chelangpet pen Diphu rongsopi pen bike car pachejengponsi Karbi Anglong along nongnam kachethang klong Langvoku alangsun along rong 200 sose athengpi aklim ke-epon. No, ladunthu pini nelitum dak June 5 de, kethe adang World Environment Day, de Varmon arni, pen nelitum kachetonsi ladak nelitum Langvoku ahavar along nelitum committee ahoi pen nelitum vangsi ladak thengpi arong keponbomlo lapen tisik ding na sini nelitum dak vanglo. Lapen nelitum kedamtang aningkan an sitame lasonsi nelitum along kaprek sitame nelitum thengpi arong keponbomlo. Di pini, pini thot sitame nelitum jopo lapen atum wi korte dan dan pinum si dak Langvoku along nelitum thengpi aklim epon. Laso along Maiphu Augustine Phangcho, Kongchunbang Wesley Teron, Dun Kongchunbang Edwinson Terang, Waisong Kro lapen prekjam atum chetongdun. Kedamtang aningkan nelitum ketang kado. Ini. Nelitum species kedo ladak kehar pen danglok nelitum penang ateng si tibin lapen ke mir lahai. Nelitum along nangcherapdun pini ke do ladak tong do. Nelitum media. News report, KTV News. Kedamtang arni niphai 29 pen 31 arni an Dillai Pathu Aklam along ingdeng 8 Karbi Rong Asar Amei mahang kethek arni ketalon ameipi along jasemet Karbi ajutang jubat along kacherap lok ason ansi rim nangji lapen kroi nangji pu son throksi sose alamthe kroipetji aphan pherangke amei along pen kachiningripon. Lasonsi arni niphai 6 arni Karbi Rong Asar Amei atum pen KRAA pen kacherai lamthe kepachini aphan pherangke amei phapon. Kedamtang Jangmipo niphai 29 arni pen 31 arni an Karbi Rong Asar Amei ningkan isekpi ameipi Dillai Pathu Aklam along kebipon along Traditional Village Development Council lapen Karbi ajutang pangri pangdon pen chenglok son throksi sose prekjam ason cheparaipon. Halabangso arni MLA anparta CEM Dr. Tuliram Ronghang pen TVDC aputhak rat ameipi along klardak pen thantekanglo. Laso aputhak prekjam alamthe pen keklemji ke avelo. Voiphit sitame TVDC along chairman ke rong asarsi khi long nangji. Lapen TVDC aputhak prapjin pen kepachunponji aphan sitame KRAA atum pen MLA mate CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan chiningripon. Ilitum pharman bangphu Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang rat athengno ta cheklanglo, je Karbi Anglong matang ke Traditional Village Development Council abang ke rong asar atumsi chairman ke longponpo pu kadokave rat athengno alangli klardak pen jai. Lasi laso aputhak ilitum kadokave rong asar atum sitame laso angbong kililir kilorlo alamthe abang nelitum prekjam pen, chimunthi pen keklemji laso thangnat kavelo. Kevoiphit tame chairman abang puke rong asar sovek atum abangsi, rong asar sovek nangji, lapen rong asar kali atum abangke laso. Pini bangso pherangke amei along pen Karbi ajutang pen kacherap lok jasemet pangri pangdon ahut arloso ahem mate nihu ahem kedam ahut gari along phinu arong ketar, donri karangkha, sang kerik lapen so-arlo atum ari along alir alon mehendi kachihi lahai rim longle mate Karbi ajutang kali pu cheparai-etlo. Laso aphi jongsi patoite pen klemthu chenam lapen rimthu lethot pute hadak arong asarsi adai che-en dolo pusi pini KRA tiripi amei atum pen pachinipon. Non malom jutang jubat aklam along so-arlo atum chengpi kethip thekpon long. Lasi lake Karbi ajutang pen kacherap ave. Chengpi kethip lake aso aro adeng kali. Hako penta duhui di duhui jang atum adeng. So-arlo atum pima halasi cheklem nangji. Lasi nelitum lahai aron anta KRA ameipi along cheparaipon tanglo. Lasi laso kacheparaipon alamthe do anta arongtin arong asar atum alongsi arpu dolo lapen kroipo pusi ningthelo pusi Karbi Rong Asar Amei tiripi atum pen chiningripon. Chairman abangke mesen me-et pen dak thangnat pili hipat aveji pu ningthe pensi alangliphan ta choro ponlo. Lapen ke si abang rong rup chari chalom pangri pangdon aphuthak alamthe tame son throksi dak dolo tum dak cheparai pon do. Kenangsot kenangsot alamthe lahelo ke pangri pangdon ahut pinso atum. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.